Kardom, ili runing tikathar ini ada pabirta angton pen. West Karbi Anglong lakha phorong khang constituency ke parlo hongkram rangsim terona rongalong arkoi achikloni phai isiarni ningkan troksirke prasirke thanrong kermi senpen arklipo Karbiara datum hako pirthi longle kangdu ahut penta rong op mekar mithoratum kemesenji lapenke thanga kisung ka vedya japhan pura rongke rong op jo arkli bomlo lason thak thakse hongkram rangsi im terona rong sitami ha pharo krisir kebra inko retrokaning kanpen langkung habi akaya hot penta thanrong ker arkli bomwang bomsi piningan ke ningkan troksir kebra sirkep ke choklo Lasoning kan trok sirkep ra sirkep ke chok thanrong ker karkli ponalo arna ma phanche thok chijir antami mesen me atpusi diuri mati guru sarpen nang than pachini dun rong rop setami la anso se chingthurji laben ke kisukiun ita awe pinpen ningkan surhini ra inkoira phwaning kan mesen me atpen dudun longji puta nang than dun bangso thanrong ker karkli pon along rong asar rangsim teron diuri sarmen teron riso basa bidia terang perangke mohuri inghi abarim emele mansing rong pilapen rong mikar mithoratum toan chetong dunsi misen pen arklipo Berthalban Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Huya bangke restricted holiday pinin dila huya lam ke non ke apia lam lo hai sila daga bangke pini pen ningkan trok kepsi ke dupo bahas ko sedat hai ate so ken ni tu bihe hak kampo alam ang sini de se kaita la ningkan kimi la arkoi kicing arni la pen la dak anar luarong kerkek nem la ati pilma rat pen chura pen di pulunte ake joy pen jata chuthulong le chothat long le ang nama pan panong begnengi dasi thang ba ben ningkan kimi ke chu kali da daga bangke anar luarong ker leklan anak la sila daga bangke han tang ho muti tang ho theng tang ho lu cheklim le bo apen uthot a phia bangke la ke kala ajorong ker ba cheklem bo dasi restricted holiday ke to la ke mo phi cheklem lin cheklem po sala ningkan pharusi ke peng potak a chonga phanga chi etang ke la dak hongkram la langkung habia hutpensi dak ke klem ba ke la bang muning la ke ningkan pharu ke plek pining pe sila kamang ke la hui ke chingwai chingsai lu bang ke chingpoe dak a chonga phang ke ba ke hala 1925 pharu krisir ka pre ko ko dasi la non ningkan kang kim ma ka la hui chingwai po pe la so phi mang ko pi ma la restrict hol pen pache ton nai ja nei la hui bang ke dak rat mekar mi thur men chingwai sila dak bang ke amai si pi tu nang po dasi dak se perai po Koilamati Chris the King School classmate 2006 aninkan pini kaching room 2 Lakhain ko raphoni lip constituency ke paro Koilamati Chris the King School mati non ke Koilamati Mount Carmel School pusi amen thir thipen dolo Labangso School Chris the King School po amen dodun bom ahut hala soaninkan ahut lake LKG pen mate troksi ang deng an penamat nerke pang deng an ke Labangso School kachali thuji aphan avarsai avedalo la pena jok nerke pang deng an kachali dam thuji aphan bang inko retrok student atum along kaprek school si chali dam rentilo langdam lo pulotangti surihinira trop aningkan pen pining surihinira inko rapho aningkan anke ningkan kreser kep api ansi pini bang ko retrok student mati classmate atum kaching room pini kaching room along patir pipon lake maipu hunson be la penchun bang arun rong pi atum pensi kedoan student classmate atum aphan pha ponsi ching room pon labang solo mai chupam phupon mai phu pensi mai chupam phupon lo adun thu chun bang pen ka chupha pon Chris the King School amen pen do boma hut lo than bang atuma phan me thang karbi po ho pen pachini ponsi archu pon renti lo adun thu me thang ke klema kam hai hui self introduction chipachini se roi pon lapusona por hut bang ko retrok student atum non ke ongdung thekser nang mando kachupha pon than bang abari matuma phana men laki ma'am Mary Timung P sir John Timung sir Jackson Togbi lapen sir ke thebi atuma phan chupha pon si Chris the King School abarim student atuma phan mesen bidi sore hai hui nang chapa choidun tekanglo
Chris the King School puki isi Catholic Mission pensi koilamati hawarapan pathiang ponlo. Non ke Chris the King School pu adima men ke Mount Carmel School pusi amen 30 pen amen dulu. Aprang ke Chris the King School pu amen do boma hot ke LKG pen trok seng ding ansi student atum Charlie ponong chon. Bonta labang so penapi non ke koilamati Mount Carmel School pu amen lar pondet pen non ke LKG pen kepang ding an la pen higher secondary ang ding anta non ke kachali chia phanchatami our side dulu la pen non ke Mount Carmel School higher secondary kachali student atum anchatami aphai nang pat pondo non kachali mate non ke bangji sengkan aphanchatami ji sikchidang ponrentilo kadukawi asai ongdung CKS ex student atum chetong ponrenti si mesen pen pachun ponse mai pejut pondo Pini aprangsi Christ the King English School non ke Mount Carmel English School lo albang so first batch 2006 pen pini 2024 an ningkan trainer cap adak nalitum haso first batch pen pini an kaching room tulong pot nitum jerpo jerpi lapen thanbang tum han nitum ningching du lo choro parpek lo labang so mai pen litum pini pen cheng pon lo la si pini pen ke bang jilang an mang ke nitum la son se klempon bompo pini bang ke cheng lo la se nang cheton de jerpo jerpi tum han same ke bang ji an mang ke nang cheton pe je phan se chunung ri lo la pen ke cheton ma an same ke ropi parpek lo thanbang dum han la pen jerpo jerpi tum an same ke ropi parpek lo etum pini labang so program thi hek pen sim tum klempon lo labang so program netum cepat sini seroy lapen teacher tempen jumesan speech ni temma jupon long lo alang le tempen bidi seroy ke pipar alang le temma same ke ro pipar pek lo lapen le tem jer potom se tame jer pitem same ni tem sona kak se bidi seroy cepat coy long lo same ke ro pipar pek lo lapen labang some judat pen le tem ane sancho lo la se ka dowe tem han same ke ro pipar pek lo non ke bang jilang ning kana phanang tuna pason ke sik pon dulang no to chi stan pon dum ke bang jilang ning kan setamen itum cepat thik pon lo lapen pini arpu setamen itum cepek pon lo arpu cepek la son hen lo president secretary vice president assistant secretary so same cepek pon lo se ke bang jilang an setamen itum son tak se claim pon bompo to hero pila Karlitang sembe hemalong berong hanganok hum ahem bang isia tum chingki che thanamai kangni po nijang Karbi Anglong dong kam habar guthepi rongmendu timungarong Karlitang sembe ahem chotayalong berong hang anokhum ke doan chingrum si chingki che thana jai mek ke paman po bangso mai mindar be hin pen mai chari pon si mai ki phalam thi se tami than pachini pon la pen ke bangso mai helong doning koi su che ahem tonadum chetong dun si ke bang jiani kopi ko son si ke claim ke dam ke mission ji ma alam thi se tami chingki che than pon renti la pen bangso mai ke bang jia sengkan ke lang tuk thepi aha waralong si padupon poputa than pachini pon pusi birta nangpali amri pen hemare bongrung Karbi Anglong news Si Januari Achiklo 2025 Nalitum Baso Channel Home Report Nilitum da Ning Answer Say Ning Samlo Dasi Kadok we Laso Channel Kila Ngarat Tumhan da Sengka Demi Kardom Nampa Jiriklo Kardom Dasi Nitum Pini Berong Hang Hembang Isi Kaching Room Amai Kapado laki dak putupi Karlitang punu sem hemsi kapado lo lasi nilitum Halloween pentana chetong nundo litum hambang isi langtuk tipi penado lapen hongkram penado lapen dongka lapen dongki penado lasi kacetong adona bang lagi don crazy lapen aphaya bang ke 221 Lasi pini laso mai kibinang kok labang kacingrum nang kok itum ha mana cedam theke jilang theke laso be hian be hembang si chumri nei kusi itum kamatha isi kamatha ardi pado itum owe gimi pensi klem ponlo pu itum babu be pendadolo pu mongol sing be pu pendadolo kadok be itum cerap cetu pensi laso mai bang pado ponlo pining si kapado cheng lah laso mai lasi
Anso se non e prang tang ko itum along kapado dami pansi borilo muning ke itum lang tuk TPC pado dami pusi pini laso long klampen so amai long be itum ripon lo lasi aning kan wang ta don si puni itum humri dambom lason si humri dambom pusi itum pini pensing wai pon lo lasi kadowe nili lamithani pini kadowe lapan si nililam the unton kon kok lo mane non owe ki mi tum nane hongkram ke do tum han langtuk thipi ke do tum han ta towar chetong lok konane dam pro chetong lok ta kachini ne tum si ong manak lo pinita ne mithang baran ta inut hongkram ni ka pan ke inut pan mang ke chichini ne det pen pini laso amai kachingrum amai ke do pen ke ik pan ta chichini lo lasi non owe ki mi tum langtuk thipi ke damlong langtuk thipi apun nupunun nipinu tum hanta kachini ne tum tadola lasi laso kapachini le thot i phansi non owe ki mi tum hanta laso maya bang ke seng bol ni tum ta janoi thekedet noi redet noi asta bori pon bompo anse se prang ka prang non theye phan puse bori pon lo Jingthur Cultural Society atum pen phongkre phoke chokning kan kimi katalon phon lakhain ko phon ni lepe mesi constituency ke parlo richu meli chun teron rong along phongkre phoke chokning kan kimi katalon pedopon bangso katalon Jingthur Cultural Society atum pensi patir pi ponlo bangso mayalong Winson Ronghang Town Committee Chairman lapen Timothy Tiso atum pensi phita ing tipsi maing pupono laso phi CCS amai phu sermon teron lapen luma hu tumpen keking than ponlo ni lebalong ta bangso lun kan ka chupate pena jok pinangan karbi lun lam ki kan hai hui paprang pon bomlo bangso ka chupate long group dance ki cheng sianong ike deadly night sek diphua group tumpen si chipalong ponlo second anong i CRL a group tumpen si chipalong ponlo lapen ke thom anong iya bangke Gracia Teron pia tuma group pensi chipalong pondo single dance bang kecheng si anong e Anuska Nawar Bukajan pensi chipalong pondo adun tu abangke Rosen Roy Bukajan pensi chipalong pondo lapen ke thomang denga bangke rupjili kropi si chipalong pondo judges bangke Prince Thapa dance master Bukajan lapen arisang ho pensi ingkrung ingsai pondo bangso mayalong luma hu serpo Winson Ronghang Chukhela Town Committee Chairman lapen Ratsai Klem Bangphu Timothy Tiso Rajas Tiso Longbir Tiso Chun Teron arong asar Kangbora Teron GB lapen Nilip along kethi keding atum chetong dundo lapen Nilip along ke ongdung rongara atum chetong dun si mesen pen jaimek pachun po Chukhela pen Philip Tiso Karbi Anglong Misalo si pini lingkang mga son mate Jingthur Cultural Society pen ini January ekarigan ni ini indeng trepo kecot lo abang so dance competition chunteron na long taman usi lagi besen Eh, di barang itu adalah encouragement. Kalau soal jalan encouragement ini, kita itu untuk masih kita mengenal masih cultural society itu pen setame. Dynamo pen bayar ke bawah kita itu lada pen kelangara tumpah ni bayar tu mana tumpah ni konsen lisensi begini ya tumpah ni. Langsung program kibi bukini. Hello wing at tumunta na son si pini chekhan pamlo January 1 tarik lo budi pute chukela pe the mate dili balong isi mesen program panman pom pula ke abang hutin tame anin chibi la pen 1 tarik ani lo budi pute la bangso a program along ning karong chipi ahi nahin pen sa tame na chetong tundo la si mesen la si bangso arong long chipate do na tuan sa tame na tup sa tame mesen pen Sepati itu nangko lapen, langsung kile di dia parang tu nama apa lagi lapen, tapi aku tu masa nama tu sempat apa lagi, nasi pilih pen ke, langsung pulang pergi ke isi beo pilih barat loh nanti.